Elisama. Biai bo jo? Ai ibunio? Abuni eoŋ ore. Ota alosit Adata. Mam alosi eoŋ da aiŋit ore je. Ape bodo. Eca. Ma koloŋ emwani ŋirit yake. Eca. Toto kio jaŋole. Ajaŋ, ajaŋ okilenika. Apuke okilenika. Jolo likoni nyama. Ota ipo aswa koni. Eŋa ipo da eyapitos inyamat, eŋa abo nana ajaŋ omusiri. Atajarani itega ne, mam ekoto aswam na irodo da kanye teŋe. Idare kibobere omotimoti da eŋa yau inyamat da, ecelo ara nanu eŋa aswam musiri. So, ejo ŋa nepa? Itejo da akiro nu omusiri. I am up and about. Olot bere musiri, odilo acoro boŋ na alosit emusiri. Eca. Idare kidaŋ yau inyamat okileli. Adeŋ aut eŋa yaun inyamat okilenika. Adeŋ adoluni da. Adeŋ adoluni bo okilenika. Ebe, egirit aduan. Egirit aduan, atebere jo da, jo mam imanimanene na amusirin da. Puli. Mam kapa somu, ijeni bo jo da amusiri, mere ibore eduan. Konye papa. Isomo yo da konye baŋani. Epure bete inyam. Amucala nanu rario kou. Emoti do kwani da ekwaikin bai. Anyamat erai ŋaŋ. Ibala diaka bo deŋ okilenika. Olotoyo, olotare ŋaka. Iyauni bo eŋ emulalu, kakote eŋ emulalu. Mam ibikakit ebere yo nepenen. Sa. Otukwe. Oŋolekio. Ajai. Inyamisi na toni bo moyo mapera bobo. Mam erono nyama jo kilenika. Ibiaca abore, asasanyida. Kiari iboro kere jane pe. Agwele di ekilo. Rabo ya ekopa ine ŋo akwota. Bala ŋo ŋesi boda boda ya yawo. Ekilo kiere kapigel to. Oboŋ bwa beri one. Mame. Obodo bonu inyo kile kipe. Adishi ŋine diaŋoni kiere. Diale gwele la jene ŋere ekilo. Mama, let me not open. Daba dumun bon be raya kwoti out bale boda boda utaja kwa. Mamu jite ekilo ŋoni kiere. Tebri edishi ŋoni kiere yeleba. Oh, Christ, this is Teijo, ekilo kere, edia kere akora kite ŋo jo kilenika. Oloto doyo. Yalama okilenika. Yauni bo emulal bala nyame emulal. Onyama je emulal uko pa ni binye. Kanyame ne ba nyon bo ra nyame emulal. Nye kiki bobere ya ne peneni. Ah, lot. Irimauna sani ni temar bana otenga ipoeteri. Mama inyame koto kwana. This is inviting people unknown, no, and knowing one. Ekota sa, o mari asani nino. Iritundo ya sani teri lo. Ai todi titunga beji nyama tipo. O masani. Nyaŋoro nu okouba kiataka kwesi. Ame rono bia already akaŋes utaja itoli kiteruto la rono. Okay. Tukwe. Wiai. Edwo kurut. Ee. Idwe onace kon da nu adolutu. Onace kon. Onu sobo jai kikes na iboikinos, abunere toma apak na aronon. Ototobere iyogata mama ikusida. Jei. Konye inyamitos esi kadwe? Ebo. Konye olotobere esi ipwai ne ejai adishi nape ejai nyina ne ejai mama ikus. Ototobere esi ipwai na. Apotu kesi. Konye adaut eoŋ aibian edi emulalu. Akurut kedwe lu emuna naŋu. Apotu kesi, ejai emulalu nyamata. Apotu, emulalu nyamata. Apotu be Yesu apotu. Tasakani ndo ba ibu abala. Opara ko nyamete esi emulalu. Nyamete esi emulalu. Solo tas. Kunyarit ibeni bani otubuni adalai. Tokonyana. Ijo na na papesi nyame emulalu. Na papesi da nyame emulalu. Eh? Ijo da lo polo gwaŋ inyami. Amina kunye ŋa emulalu lo. Amina do lo, lo raŋ bala toto kelo. Koto do konye lo nino. Potu ba inyam. So, Mama, ikwama ti tabo do je emulalu. Koto do je iŋer nare kwama ne emulalu. Mama, inyam so kwe. Tonye, ramam na itos bora nyakikino lo toto. Nyamata baŋi aŋeseron. Kototo. Na ikitos esikopae. Ewo. Amunokurut idwe. Amunokurut idwe lu anepedi. Ama ejoŋ aberu esupet anin. Eyatas eti emulalu. Asomera emata ajiagi. Ototo. Emaja ŋesi esupu neletie. Itoŋa elimoni akor nuke. Tukwe. Tukwe, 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 tukwe. Amuno akurut idwe. Amuore okilenika. No, iremiti, iremiti idwe, iremiti, iremiti idwe akiriŋ. Eba, iremiti, ureliŋanen, joŋini. Tukutu. Ililiŋanen kota itetikanikin ona. Ide kisek ŋoko da koit. Mama kote sa ilolo are bore ŋun. Ame sira cuman. Otukwe. Nje kwan yo technical. Yes, boteni. Otukwe toto. Otukwe. Ŋai bo besuta te emulalu neda. Edolot idwe kwana akaisarei, ice asosomi. Nyama tolototo, nyobuwa mutosesi. Nesi da emelekudo ŋes akiriŋ ŋin, emelekudo ŋon. Nyama tabo de so kus, mam en elosi emeleku ŋon. Nereŋ da akakajaku, mam en elosi emeleku ŋon. Nyama tolototo. Toto ke ojaŋole. Ajai. Ecoro lo abian da mame. Da kisomo da. Nyamata. Lelo sino. Amuna twana dwe. Soja da. Abere kiŋo kode ŋirit. Elosi lo erorigino lolo, loleŋ alomar ationis. Ah! Am konye ebe emulal ekotonore mi ebe cut! Elosi lo. Robu na apugan ebala, ikosa aiŋarakin idwe elesini. Elu. Elomarete cut. Wanyu ama eoŋ epone lo ilecoro eoŋ. Eoŋ agwel edia, do eoŋ aboŋor aiboiboito ibala aboŋun eoŋ osomero. Edeke lo pejeni. Nya agwel emolokon ŋun action apegu na nejo okokia matu. Apollo. Ibala urai. Erai kopana boikinio. Bajo biai. Abala idwe bo kiaŋai ŋun. Amite idwe, amite akoi kes kere akwes. Epurosi abala lo ejipa. Amite kete isinye. Kesun koŋun. So iboikin. Ara etega, etega. Etei ŋo da ba? Idwe liŋarenite isinye ŋun. Alot idwe anoma enoŋ emolokon. Kwete ŋo bala amekuros aitumuda, kwetumit papakes. Etumenete alosi. Ŋo da bere latuni ŋo malera ŋina. Aha. Kwede dedeŋere kus etwere lebaka ibica. Ibica mo kwere. Dedeŋ ŋon kopa nira sutuŋa bon. Ŋai ba ese kointe dia. Mama jala konyamata. Mam bala jala kijenye dia le pol di ŋare beile molokon. Lo abete ŋai ŋoi kina tapalo. Jala. Nyo mam je nyamia? Alo te do atura ne mula no di. Mama ŋa nyam kia de do la bunra buko ne mula. Ete do bo ŋe bukok ta ido nen bale bukok ta bukok. Mula lula duara no Kenya lo ŋesi. Nyaka kinyaka konyamata. Mam lo tare ŋdoro ne ŋuna to boŋ. Bobe dorokin. Mam do kwa idum ni di. Arore mani tiaŋ acela. Konye mono kony dor ne rasubu. Kwa ba ŋido na che kon ŋipoŋ. Edo ana tike jo ŋana ba ituti elo kete lo ecoke ni ela baka lo kiru. Saore ti papa kesaŋu. Nyamato lo toto. Itu tene ŋunyo utani kwen. Sa seria. Suri noji dwe isuru kwa. Mami epone, ita pole ko kotu kisa erika kuna tapane beta tumurai kine. Apenyo. Sore. Kwana di bong jo jelele jelele jele. Asopulana cholele cholele cholele. Eka tauda diki diki diki. Apenyo. Amina boni diki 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 diki.